Bonsoir à tous, chers enfants de Dieu. Vous êtes sur la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu, un lieu où chaque prière transforme nos cœurs et rapproche notre âme de la présence divine. Avant de plonger dans cette prière prophétique sur le psaume 13, je vous invite à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour recevoir toutes les nouvelles prières et à partager cette vidéo afin que davantage de personnes puissent recevoir la puissance et l'onction de Dieu. Ô Père éternel, je t'invoque comme le Dieu des retournements, le Dieu qui change la nuit en jour, le deuil en danse, les lamentations en chants de joie, et je prophétise que ceux qui s'endorment ce soir avec des poids se réveilleront avec des témoignages, que ceux qui ont cru que tout était fini verront une nouvelle porte s'ouvrir, que ceux qui étaient au bord du désespoir goûteront à une espérance renouvelée, car ton salut est une réalité. Ton secours ne tarde jamais et ton amour est infaillible. Ô Seigneur, je t'élève les familles, les couples, les enfants, les solitaires, les veuves, les orphelins, tous ceux qui se sentent oubliés, et je proclame qu'ils entendront dans leur esprit la voix douce et rassurante de ton esprit leur dire, « Je ne t'ai pas oublié, je ne t'ai pas abandonné, je t'ai gravé sur mes mains », et cette révélation deviendra pour eux un feu qui chasse la froideur de la solitude, une lumière qui éclaire les ténèbres intérieures, une force qui les pousse à continuer. Car toi, Seigneur, tu es le Dieu de la persévérance et du réconfort. Ô Père, je proclame que cette nuit est marquée par ton sceau prophétique, que tes enfants dorment enveloppés de ton manteau de gloire, que leurs songes deviennent des visions célestes, que leurs nuits deviennent des autels où tu parles, que leur repos devient une rencontre avec toi, et je prophétise que demain, au lever du jour, des chants nouveaux s'élèveront, des danses de joie éclateront, des cantiques de reconnaissance résonneront, car les cœurs témoigneront, oui, l'Éternel m'a fait du bien. Ainsi je t'élève encore plus haut, ô Dieu puissant, au rocher des âges, au consolateur fidèle, et je proclame que dans cette prière prophétique résonne non seulement un cri mais aussi une promesse, non seulement une plainte mais aussi une espérance, et que cette espérance ne trompe pas car ton esprit la scelle dans nos cœurs, maintenant et pour toujours, dans le nom glorieux et triomphant de Jésus-Christ. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, Père plein de compassion et de miséricorde, je viens encore ce soir élever une voix prophétique qui s'appuie sur la puissance des Écritures et particulièrement sur le psaume 13, ce psaume où David exprime son âme troublée, ses pensées accablées, ses combats intérieurs, mais aussi sa confiance ultime en ton amour immuable. Et je proclame que ce texte sacré devient une clé spirituelle pour ouvrir des portes de consolation et de victoire dans la vie de tes enfants en cette nuit, car il est écrit, « Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, et Seigneur, je t'élève ceux qui se sentent étouffés par la nuit, ceux qui redoutent le sommeil parce qu'il est rempli de cauchemars, ceux qui se sentent enfermés dans une obscurité spirituelle, et je prophétise que ce soir, leurs yeux reçoivent une nouvelle clarté, que leurs âmes reçoivent une lumière divine, que leur sommeil devient un lieu de repos et non un piège, car toi, Seigneur, tu transformes même la nuit en sanctuaire de ta présence, et je déclare qu'au lieu du sommeil de la mort, tes enfants entreront dans le repos de la vie, dans la paix de ton esprit, dans le bercement de ton amour. Ô Père céleste, je t'élève ces esprits oppressés par la peur de l'avenir, par les voix de l'ennemi qui murmure la défaite, par les souvenirs douloureux qui reviennent sans cesse, et je proclame que cette nuit, ces voix sont réduites au silence par la voix du bon berger, que ces souvenirs sont effacés par la puissance du sang de Jésus, que ces peurs sont remplacées par la foi, et je prophétise que tes enfants s'endorment sous un ciel ouvert, sous la couverture de ton manteau, entourés de la paix qui surpasse toute intelligence, car tu es le prince de paix, et ton règne n'aura pas de fin. Seigneur, je t'invoque pour ceux qui voient leurs ennemis se réjouir à cause de leurs épreuves, ceux qui entendent les moqueurs dire, « Où est ton Dieu ?» Et je proclame avec autorité que leurs ennemis ne triompheront pas, que leurs adversaires verront ton intervention, que leurs oppresseurs seront confondus, car il est écrit, « Que mes ennemis ne disent pas, je l'ai vaincu. » Que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle, et je prophétise que là où le monde croyait voir une défaite, tu manifestes une victoire, que là où les adversaires croyaient voir une chute, tu relèves tes enfants plus forts qu'avant, que là où l'ennemi pensait sceller une fin, tu inaugures un commencement glorieux. Ô Père d'amour, je t'élève encore ces âmes qui disent dans le secret de leur cœur, « Jusqu'à quand ?» Et je proclame que cette nuit, elles entendent une réponse divine, « Je suis là, je suis ton Dieu, je t'ai aimé d'un amour éternel, je ne t'ai pas oublié », et je prophétise que cette révélation devient un feu intérieur qui consume la tristesse, qui brûle le doute, qui éclaire la route, et je déclare que tes enfants se lèveront demain matin avec une certitude nouvelle, celle que leur vie est entre tes mains,
que leurs pas sont ordonnés par toi, que leurs combats ne sont pas vains, et que leur futur est déjà scellé dans ton plan parfait. Seigneur, je t'élève les nations, les églises, les familles qui traversent des temps de désolation, et je proclame que ce cri « Jusqu'à quand ?» monte comme un encens vers toi, mais que ta réponse descend comme une pluie de restauration, et je prophétise une visitation sur les maisons, sur les foyers, sur les autels, que des réveils éclatent au sein même des nuits les plus sombres, que des miracles apparaissent dans les moments les plus inattendus, que des délivrances éclatent dans les chambres de ceux qui t'invoquent en pleurant, car tu es le Dieu qui répond dans le secret, qui agit dans le silence apparent, qui travaille quand nous ne voyons pas. Ô Éternel, je t'exalte ce soir parce que ce psaume qui commence dans les pleurs se termine dans la louange, et je prophétise que c'est aussi la part de tes enfants, que leurs nuits de plainte se termineront dans des chants de joie, que leurs larmes deviendront des témoignages, que leurs soupirs deviendront des proclamations de foi, car il est écrit, « Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut, je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. » Et je proclame que cette déclaration deviendra leur chant de victoire, que ce refrain remplira leur maison, que ce cantique résonnera dans leurs âmes même en dormant, et que l'ennemi fuira à cause du feu de leurs louanges, car tu sièges au milieu des louanges de ton peuple. Ainsi, Seigneur, je scelle cette nuit par une bénédiction prophétique, je couvre tes enfants de ton manteau, je proclame que leurs rêves deviennent des révélations célestes, que leur sommeil devient un temps de restauration physique et spirituelle, que leurs réveils deviennent des rendez-vous divins, et que toute cette prière s'élève comme une offrande d'agréable odeur devant ton trône, dans le nom puissant, glorieux et éternel de Jésus-Christ. Ô Éternel, Dieu vivant et véritable, je poursuis dans cette nuit la voie de l'intercession, m'appuyant sur la profondeur du psaume 13, et je t'élève encore ce cri qui résonne comme une question éternelle, « Jusqu'à quand ?» Car cette interpellation ne se limite pas à la bouche de David mais elle monte aujourd'hui des cœurs fatigués, de ceux qui se débattent dans des combats intérieurs et extérieurs, de ceux qui ne voient pas encore l'issue à leur souffrance. Et Seigneur, je viens proclamer avec autorité que cette nuit est une réponse céleste, que cette nuit marque une visitation prophétique, que cette nuit devient un tournant où la voix de l'Éternel se fait entendre dans le silence, où la lumière de ton visage se lève sur les cœurs qui se croyaient oubliés, car tu es le Dieu qui ne se lasse pas, tu es le Père qui ne délaisse pas, tu es le berger qui veille même quand les brebis se sentent perdues dans la vallée obscure. Ô Seigneur, je t'élève les âmes qui luttent avec des pensées d'abandon, des pensées de découragement, des pensées de désespoir, et je déclare par l'autorité du nom de Jésus que ces forteresses mentales s'effondrent ce soir, que les esprits oppressés trouvent le repos, que les cœurs troublés trouvent la paix, et que les âmes inquiètes trouvent refuge dans tes bras puissants, car il est écrit, « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Je proclame prophétiquement que cette nuit devient une nuit où le soin divin se manifeste, où le peuple de Dieu fait l'expérience tangible de ton attention, où les veilleurs de la nuit sentent la chaleur de ton amour entourer leur chambre, et je vois par l'œil spirituel des anges se tenant aux quatre coins des maisons, apportant des messages de paix, mettant en fuite les esprits d'oppression et proclamant au-dessus de chaque demeure, « L'Éternel est ici. » Ô Père, je t'invoque comme le Dieu qui change les temps et les circonstances, et je déclare que le temps de l'oubli est terminé, que le temps du silence est brisé, que le temps de la confusion s'achève, et qu'un nouveau temps s'ouvre, celui de la révélation, celui de la délivrance, celui de la restauration, car ton peuple ne marchera pas toujours dans les ténèbres, mais la lumière s'est levée sur lui, et je prophétise qu'à partir de cette nuit, une nouvelle saison commence dans la vie de ceux qui s'accrochent à toi malgré la douleur. Seigneur, je t'élève ceux qui ont prié longtemps sans voir de réponse, ceux qui ont semé dans les larmes sans encore récolter, ceux qui ont cru malgré les vents contraires, et je proclame que cette persévérance ne sera pas vaine, car tu es le Dieu fidèle qui honore la foi, et je déclare que leurs cris ne resteront pas éternellement suspendus, mais que le ciel répondra, que des portes s'ouvriront, que des miracles se produiront, que des guérisons éclateront, et que des délivrances seront manifestées, car ton nom est glorifié dans l'accomplissement de tes promesses. Ô Seigneur, je me tiens comme une sentinelle spirituelle cette nuit et je proclame sur tes enfants que l'ennemi ne rira pas toujours, que l'adversaire ne triomphera pas, que les moqueurs ne resteront pas en position de gloire, mais que toi, Seigneur, tu relèves tes justes, tu les fortifies, tu leur donnes une bouche nouvelle pour chanter des cantiques de victoire, car il est écrit, « Mais moi, j'ai confiance en ta bonté. » Et cette confiance devient une ancre dans les tempêtes de la vie, une forteresse au milieu du chaos, une flamme qui ne s'éteint pas même quand les vents soufflent violemment. Ô Père d'amour,
je prophétise que cette nuit devient une nuit de nouvelle confiance, une nuit où les doutes se dissipent, une nuit où la foi prend le dessus, une nuit où ton peuple se couche avec des chants de confiance, où les cœurs apprennent à dire, je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien, même quand les yeux n'ont pas encore vu, même quand les mains ne tiennent pas encore la réponse, car la foi se nourrit de ton caractère et non des circonstances visibles. Seigneur, je t'élève tous ceux qui, dans leur lit, pleurent en silence, et je proclame que ces larmes ne sont pas gaspillées, qu'elles deviennent des semences précieuses dans le champ de ton royaume, et je déclare qu'elles produiront une moisson de joie, qu'elles attireront des visitations angéliques, qu'elles seront changées en témoignages éclatants, car toi, Seigneur, tu es expert en retournement de situation. Ô Père céleste, je me joins à la douleur de ton peuple, mais je proclame avec assurance que cette douleur ne sera pas la fin de l'histoire, que le psaume 13 n'est pas une conclusion mais une étape, et que la fin est glorieuse car elle est scellée dans ton salut, et je prophétise que chaque croyant qui médite ces paroles ce soir verra de ses yeux la bonté de l'Éternel dans le pays des vivants, car ton amour n'échoue jamais et ton salut est éternel. Ainsi, Seigneur, que cette nuit soit un sanctuaire, que cette prière prophétique soit un manteau de feu couvrant tes enfants, que le souffle de ton esprit les enveloppe, que leur sommeil devienne une communion avec toi, que leurs rêves soient des révélations divines, et que leur réveil soit une proclamation de victoire, car toi seul es Dieu et ton nom est exalté au-dessus de tout nom, maintenant et à jamais, dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Ô Éternel, Roi de gloire et Père compatissant, en poursuivant ce flot prophétique de prière je viens encore déposer devant ton trône la profondeur du psaume 13, ce cri intemporel qui exprime l'âme humaine confrontée au silence divin, et je l'élève comme une offrande de supplication et d'espérance, car il est écrit, « Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur, et Seigneur, voici tes enfants qui ce soir ferment leurs yeux avec des fardeaux qu'ils n'ont pas supportés, avec des pensées qui les accablent, avec des luttes invisibles qui les rongent intérieurement, et je proclame par l'autorité du Saint-Esprit que cette nuit devient une nuit de délivrance intérieure, une nuit où tu viens arracher les flèches enflammées de l'ennemi plantées dans les pensées, une nuit où tu viens guérir les blessures profondes du cœur, une nuit où tu viens faire taire la voix du mensonge qui dit que tout est perdu, car toi, Seigneur, tu es le consolateur fidèle, tu es le Dieu qui restaure, tu es celui qui essuie les larmes et qui redonne sang là où la vie semble n'être qu'un poids, et je proclame que les cœurs oppressés reçoivent le souffle nouveau de ton esprit, que les âmes troublées trouvent repos dans tes bras, que les esprits fatigués goûtent au rafraîchissement céleste, car tu as promis de donner un esprit de force, d'amour et de sagesse et non un esprit de crainte. Et je prophétise qu'à partir de ce soir, les inquiétudes laissent place à la confiance, les larmes laissent place au chant, les fardeaux laissent place à la légèreté du repos divin, car l'Éternel est vivant et agit pour ses enfants. Ô Seigneur, je t'élève aussi ceux qui se sentent enfermés dans un cycle sans fin de souffrance, qui comme David répètent dans leur cœur, « Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi ?» Et je déclare par la foi que l'ennemi ne tiendra pas éternellement, que l'oppresseur sera renversé, que les puissances des ténèbres qui se dressent contre ton peuple seront dispersées comme la fumée chassée par le vent. Ô Éternel, Dieu de gloire et de lumière, en cette heure du soir où le silence couvre la terre et où les âmes cherchent refuge dans tes bras, je viens encore élever une voix prophétique devant ton trône, en m'appuyant sur la profondeur du psaume 13, ce cri du cœur de David qui a résonné à travers les âges et qui trouve encore écho dans nos propres luttes, car il est écrit, « Jusqu'à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Et Seigneur, combien parmi tes enfants ce soir s'écrient avec des larmes et des soupirs profonds ces mêmes paroles, ressentant l'abandon, le silence et l'éloignement de ton regard, mais je prophétise que cette nuit est une nuit de visitation divine, une nuit où le ciel s'ouvre pour restaurer la communion, pour faire descendre la consolation, pour briser les chaînes de l'angoisse et allumer de nouveau la flamme de l'espérance, car tu n'as pas oublié ton peuple, tu n'as pas caché ton visage pour toujours, mais tu es le Dieu qui se lève au milieu de la nuit obscure pour faire éclater ton éclat glorieux comme l'aurore qui perce les ténèbres. Ô Père céleste, je t'élève toutes ces vies qui se couchent avec des cœurs troublés, avec des esprits chargés de fardeaux, avec des prières restées sans réponse apparente, et je t'invoque comme le Dieu qui écoute même les gémissements sans parole, comme le Père compatissant qui recueille les larmes dans une outre et qui inscrit chaque soupir dans ton livre, et je déclare prophétiquement que nul ne sortira de cette nuit sans avoir goûté à ton amour profond, à ton secours tangible et à ton réveil spirituel, car tes promesses sont oui et amen en Jésus-Christ. Ô Seigneur, regarde ton peuple qui s'interroge, jusqu'à quand, et réponds par un déversement de ton esprit qui chasse le doute,
qui balaie la confusion et qui allume la certitude que ton temps est parfait et que ton plan est plus grand que nos incompréhensions, et je vois par l'œil de l'esprit que même dans l'obscurité, ta main est à l'œuvre, même dans le silence apparent, ton plan est en marche, et je proclame que cette nuit n'est pas une nuit de désespoir mais une nuit de repositionnement, une nuit où tu révèles que ton absence ressentie n'était qu'une préparation pour une manifestation plus grande de ta gloire. Ô Père, je t'élève les familles brisées qui soupirent en silence, les cœurs accablés par les injustices, ceux qui, comme David, se demandent si l'ennemi triomphera pour toujours, et je déclare au nom de Jésus que l'ennemi ne triomphera pas, car il est écrit. Mais moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut, je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Et je proclame que ce chant de confiance s'élèvera dans les maisons, dans les cœurs. Dans les nuits les plus sombres, car toi, Seigneur, tu tournes la complainte en louange, tu transformes les soupirs en chants de victoire, et je vois par la foi des milliers de tes enfants qui s'endorment ce soir dans la paix, recevant une visitation angélique, sentant la chaleur de ton amour envelopper leurs âmes fatiguées, et je prophétise que demain matin, ils se lèveront avec une force renouvelée, avec une espérance ravivée et avec un témoignage puissant que le Dieu qui semblait silencieux est en réalité le Dieu qui agit en secret pour glorifier son nom. Ô Seigneur, prends cette nuit comme une offrande, prends nos craintes, nos angoisses, nos prières brisées, et transforme-les en une symphonie céleste qui monte vers toi, et que dans cette prière prophétique, chaque mot soit une semence de foi, chaque phrase un feu qui éclaire les ténèbres, chaque invocation une clé qui ouvre les portes de la délivrance, car je proclame dans l'autorité du Saint-Esprit que les joues tombent, que les murailles s'écroulent, que les prisons spirituelles s'ouvrent. Et que tes enfants entrent dans un repos véritable, un repos qui ne dépend pas des circonstances mais de la certitude que tu es assis sur le trône, que tu règnes éternellement et que ton amour n'échoue jamais. Ô Père d'amour, je me tiens dans la brèche comme un intercesseur, comme un pasteur qui porte ton peuple sur son cœur, et je déclare que cette nuit est une nuit de renaissance spirituelle, une nuit où tu réveilles les dons endormis, où tu guéris les blessures profondes, où tu rappelles aux âmes que leur identité est en toi et non dans la douleur du moment, et je prophétise que ceux qui s'endorment avec des larmes se réveilleront avec des chants de joie, car il est écrit. Le soir arrive les pleurs, et le matin l'allégresse, et je proclame que ce psaume 13 n'est pas une fin, mais un chemin qui conduit vers la révélation de ta fidélité éternelle. Gloire, honneur et puissance à toi, ô Éternel, car dans cette nuit, je t'élève la louange prophétique de ton peuple et je proclame que tes anges campent autour de ceux qui t'aiment et que la victoire est déjà scellée dans le nom puissant de Jésus-Christ. Éternel, mon âme s'élève encore vers toi en cette nuit, et je refuse de me laisser écraser par le poids de mes adversaires visibles et invisibles, car je crois que même lorsque le silence du ciel semble peser, ton trône n'est pas vide et ta main n'est pas raccourcie pour sauver, c'est pourquoi je proclame que mes yeux resteront fixés sur toi jusqu'à ce que la lumière de ton salut perce les ténèbres qui m'entourent. Et même si mes ennemis se réjouissent en disant qu'ils m'ont vaincu, je déclare par la foi que leur joie sera de courte durée, car toi, Seigneur, tu te lèveras comme un guerrier puissant pour confondre leur arrogance et pour manifester que celui qui s'attache à toi ne sera jamais abandonné, et en cette soirée où je me tiens devant ton trône, je demande que le sang de Jésus-Christ crie plus fort que toutes les accusations portées contre moi, que ton esprit me remplisse d'une paix qui surpasse toute intelligence et que mon cœur trouve un repos véritable dans la certitude que mon Dieu n'a jamais failli, car si David a crié « J'ai confiance en ta bonté », mon cœur est dans l'allégresse à cause de ton salut, alors moi aussi je choisis de chanter dans la nuit, de louer dans la vallée et d'espérer même au milieu des tempêtes, car tu es mon bouclier, mon appui et mon rocher éternel, et dans cette confiance je déclare que cette nuit ne sera pas une nuit de peur, mais une nuit d'allégresse prophétique, une nuit où le ciel descend dans ma chambre pour m'entourer de gloire. Et où les anges campent autour de moi et des miens, une nuit où les chaînes invisibles se brisent et où mes larmes deviennent des semences de victoire, car la parole affirme que ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse, et moi, Seigneur, je sème ce soir mes supplications, mes cris, mes douleurs et mes espérances dans le chant de ton cœur d'amour, convaincu que demain je reviendrai les bras chargés de moissons de grâce, de témoignages et de victoires éclatantes, car tu es le Dieu qui change les saisons, qui transforme les ténèbres en lumière et qui fait jaillir des sources dans les déserts les plus arides, et c'est pourquoi je prophétise que mes déserts se couvriront de fleurs, que mes nuits se changeront en jours, que mes lamentations se transformeront en danse, et que mes ennemis, au lieu de se réjouir de ma chute, seront témoins de mon relèvement par la main puissante de l'Éternel. Car le Dieu qui a entendu le cri de David au psaume 13 est le même qui entend mon cri ce soir,
Que la paix et la bénédiction du Seigneur reposent sur vous après cette prière. Pour continuer à recevoir chaque matin et chaque soir des paroles de vie et de foi, abonnez-vous à Cœur avec Dieu, cliquez sur la cloche, et partagez cette vidéo avec ceux qui ont besoin d'encouragement spirituel. Restez dans la joie et la présence de Dieu.